Бүлүү улуугар сыа Бүлүү астыыр-үөлүү потребительскай кооператив нэһилиэнньэни тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатынан хааччыйан ситиилээхтик үлэлиир. Салгыы биһиги Бүлүүтээҕи корреспонденнарбыт. Сыа Бүлүү астыыр-үөлүүр кооператив быйыл 5 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Бу чэрчитинэн Сыдыбыл нэһилиэгэр аныгы технологиянан саҥа каркаснай хотон тутуллан үлэҕэ киирдэ. Саҥа хотоҥҥо бу күһүн Новосибирскай областан айаннаан кэлбит сүүсүс симменталь боруода ынах сүөһү турар. Бу хотонуттан 2012 сылтан саҕалаан Туймаада лизин линиятынан тутулунна. Тэҥэһэни Новосибирскай областан балаҕан ыйын бүтэһигэр бу хотоммутугар киллэрбиппит. Тон сүөһүлэрбит туруктара ама аҕыс сүөһү ынахтарыан турар. Уонна ньирэйдэрбит туруктара тонумя мала. Уонна күҥҥэ оттон билигин ыана тураллар, күҥҥэ ортотунан 11 12 киилин биэрэ тураллар. Уонна оттон аспыттан оттон хааччынан олоробут. От баар, сиилэстээхпит, комбикорммут уонна эбии премикстары туһанабыт. Маны тэҥэ бу үбүлүөй бэлиэтиир үөрүүлээх күҥҥэ кооператив үлэһиттэригэр анаан элбэх квартиралаах дьиэ тутуллан аҕыс киһи саҥа дьиэлэриттэн күлүүстэрин туттулар. Сыа Бүлүү үлэһиттэригэр диэн бу дьиэ туттарда аҕыс квартиралаах, түөрт квартирата биир хостоох, түөрт квартирата икки хостоох. Онно уксаан өҥүө субсидия ылбыппыт уонна бэйэбит үбүн первоначальнайын бэйэбит төлөөбүппүт уонна Россельхозбаан нөҥүө ипотека ылбыппыт. Дьиэбит толору хааччыллыылаах, гааһа уота баар, сылаас. Үөрэн буолла бэйэм хаҥа дьиэлэммиппит дьиэлэммиппитигэр. Дьиэ хаҥа дьиэ киирбиппититтэн үөрүү, дьол кынаттаах дьабы икки хостоох хаҥа дьиэлээх кэргэннээхпин, биир оҕолоохпун. Онон биһэ семьябытыгар нормально киэҥ дьиэлэннибит. Ити курдук Сыа Бүлүү астыыр өлүөр кооператив төһө да аҕыйах сыл үлэлээтэр, бэрт ситиһиилээхтик үлэтин-хамнаһын ыытар. Онон инникитин да, өссө да өр сылларга нэһилиэнньэни бэйэҥ оҥорон таһаарбыт хаачыстыбалаах тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатынан хааччыйыа диэн эрэнэбит. Анна Васильева, Николай Солдатов, Леонид Мэҥкээрэп, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.